castaways. We are castaways. Ahoy there, ahoy. We are castaways. We're stuck where we are, with no house, no car. Castaways, ahoy. We are Castaways, hoping for better days. Ça fait grave longtemps qu'on n'est pas allé là en plus. Putain, ta mère. Putain, mais mec. Putain, mec, tu te rends compte qu'il y a un mois, des gens étaient là-dedans, maintenant on n'est plus au second. Putain de merde. Regarde la grenouille là. Tu te rappelles quand on était jeune et con? Mais putain de merde!